And when he comes, will he find you? Will you be ready for him? And when he comes, and when he comes, oh, will you be ready for him? And when he comes, and when he comes, will he find you? Will you be ready for him? And when he comes, and when he comes, will he find you? Will you be ready for him? Would you lift up your voice? And when he comes, and when he comes, will he find you? Will you be ready for him? One more time. And when he comes, and when he comes, will he find you? Will you be ready? With all hands lifted up, Father, we thank you. What a great honor it is for us to be in your presence tonight. We give you thanks and we give you praise. Inhliziyo zethu Nkosi ziyavuya ukubona ibandla lakho lihlangene. And we pray that, Lord, you may give us the vigilance that we need to fight against any spirit that will divide this beautiful church. Sinikeze Nkosi amandla nobulumko to never form part of those who can bring disturbance to the peace in your house. Therefore, Lord, receive all the glory as we teach and preach your word tonight. In Jesus' mighty name we pray, amen. Can we clap hands for Jesus and take our seats tonight? Hallelujah. Once again, namhlanje ebusuku ndiyathanda ukubulisa kakhulu kutata nakumama umfundisi umjungula. Can we clap hands for them and celebrate them? We are so honored to be part of this beautiful conference. Inkongolo yokuphela konyaka, amen. Alifuneki ncam eli lokuvala kungcono eli lokuphela. Yeah, because ngoxa kuthiwa kuyavalwa abanye abantu bacinga enye into kanti kungcono xa kuthiwa inkongolo yokuphela konyaka, amen. Namhlanje ebusuku ndirhala sithethe ngesihloko esithi always abounding. Always abounding. Ukuhlala uphuphuma. 1 Corinthians chapter 15 verse 58, please. Cela ke sifunde ku Amplified Classic. First Corinthians 15:48. 58, please. 58. Therefore, my dear brothers, stand firm. Cela sifunde ku Amplified Classic, please. If ukhona on the screen okanye simfunde nje efonini bakekho phaya. Yes. Therefore, my beloved brothers and sisters, be steadfast, immovable, always excelling in the work of the Lord, always doing your best and doing more than is needed, being continually aware that your labor, even to the point of exhaustion in the Lord, is not futile nor wasted. It is never without purpose. Cela sifunde ke na ku New King James.
sibe sesiya nasesiXhoseni. KwesiXhosa kuthiwa ngu-75 after New King James. Yes. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Yes, let's find ngesiXhosa. Ngoko ke bazalwane bam abazintanda. Yes. Qinani, Nani ningabi sashukuma, ningabi sashukuma. nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi. Isihloko sethu sikule ndawo ke sithini bazalwane bam? Sihlale siphuphuma. Yes. Umsebenzi wenkosi. Nisazi nje ukuba ukubulaleka kwenu akulambathi enkosini. Thank you so much. Bazalwane, namhlanje I want us to speak kule tekisi ethi always abounding. Ukuhlala uphuphuma ngumsebenzi kaThixo. Amen. Now xa sithi uhlala uphuphuma sithetha ukuthi okokuqala, I'm just trying to define, there's no space for something else. Xa into seyiphuphuma kusho ukuthi ayikho enye into ngaba sayifaka eyenye ngaphandle kwalese ikhona. It means xa sithi uyaphuphuma ngumsebenzi kaThixo, it means eyona nto egcwalise yaphuphumisa ubomi bakho nkalo zonke funeka ibe ngumsebenzi kaThixo. Kutsho ukuthi akonelanga ukugcwala kodwa funeka uphuphume, so that uzazi ukuba anything else in your life that does not contribute to the advancement of the kingdom of God ayisena space ebomini bakho. Eyona nto ethatha amandla akho, ithatha ixesha lakho, ithatha imali yakho, ithathe everything onayo noyiyo, makube kukusebenzela uThixo. Amen. Okwesibini sithi ke xa uphuphuma, you are known by that thing which is overflowing in your life. Xa sithi uyaphuphuma kutsho ukuthi waziwa ngalonto uphuphuma yiyo. Abantu bangade bangakwazi buhlalaphi, bangalazi negama lakho, kodwa bakwazi ngento ophuphuma yiyo. Kuyenzeka sometimes utsotsi wendawo, iphara lendawo lingaziwa igama, kodwa ngenxa baliphuphuma ebuphareni balo laziwe ngobuphara. Kungaziwa noba lizalwa phi ngubani ifani yalo, but lidume ngezenzo zalo. Kutsho ukuthi indlela elipharaza ngalo, basikhona isiXhosa esinjalo, indlela elipharaza ngalo eliphara liphuphume ngalento liphuphuma yiyo. Now xa sithi uyaphuphuma ke funeke sizibuze umbuzo ukuba apho uphangela khona ingaba uyaziwa na ngento ophuphuma yiyo. And ukuba indlela owaziwa ngayo has nothing to do with God, with abazalwane and with the church, it means ugcwele awukaphuphumi. Ukuba kowenu ayigqamanga lento yokuba uzinikele emsebenzini kaThixo, uyawuthanda umsebenzi kaThixo, uxabisile umsebenzi kaThixo, ukuba ii-colleagues zakho, ii-friends zakho, even the community itself ide yamkele yazi uba niyabona ke uzibani eyona nto ephuphumayo egcweleyo negqamileyo ngaye i-one ngumsebenzi wenkosi. Yes. Now we must always make sure ukuba abantu xa bethetha ngawe, once bangamenshi into enento nokwenza nensindiso yakho nokumsebenzela uThixo, kutsho ukuthi imigudu yakho ayikoneli. Kutsho ukuthi imigudu yakho isesezantsi to an extent that we cannot notice it. That is why ungaziwa ngokuphuphuma for umsebenzi wenkosi. Kutsho ukuthi namhlanje kufuneke uhlale phansi uzijonge ukuba ngazi ba mna ndikweyiphi community. Ingaba ndikwi-community e-filled up na, noba ndikwi-community that is abounding. uPaulos apha akathanga hlalani nigcwele, kodwa uthi hlalani ninjani bazalwane bam niphuphume. So it means it is important that mawaziwe ngalonto.
And once waziwe ngalonto, kutsho ukuthi yonke into nayo, yonke into yiyo iphelela kulonto. Isinxila sendawo asaziyo uba sihlalapha. Kwaziwa nje uba usiqhamuka sesididizela. Sivela sesinuka itavern. Sivela sesicula ingoma ungazazi noba sitshone phi. Why? Siphuphuma butywala. Siphuma butywala to an extent that nasebusweni siyabonakala ukuba lo muntu usela utywala. Kutsho ukuthi buphuphuma utywala bude buze nasebusweni. Le ndlela abukeka ngayo zangazalwe nje. Le ndlela abukeka ngayo zangadalwe enje. Le ndlela abukeka ngayo uyinto ungumphumela wento aphuphuma yiyo. Kutsho ukuthi xa sowuphuphuma iyajika indlela obukade uyiyo. Ube ne-new identification. Ube ne-new face value. Ungabi saziwa ngento obukade ukhule uyiyo. Xa bedibana abantu bakakurecognize uba hayibo nguwe nyani lo. Kuba ingxaki yakho uthe usosindiswa awaphelela nje ekugcwaleni kodwa wafikela kwi-level engasentla yokuphuphuma. Okwesithathu, xa sithetha ngokuphuphuma sithetha ngokuba le nto ophuphuma yiyo becomes the center of your life. It becomes eyona nto osebenzisa yona ukuze udecide uba into uyayenza okanye awuyenzi. Kutsho ukuthi it becomes a priority. Ukuba kwibudget yakho xa ukhona into ofuna ukuyi-eda uyazibuza umbuzo bangazi ba ukuphuphuma akuzukusqueezeka na yile nto ndizoyenza kwibudget yami. Njengomzali othi xa izothenga imoto azibuza umbuzo bandizokwazi na ukuba ndibese abantwana esikolweni. Kutsho ukuthi ngenxa abantwana bebalekile umzali considers ubomi babantwana bakhe before upgrade imoto. Umuntu ke ophuphumayo before they make a decision kwimali zabo bayazibuza bangazi ba le decision yenzayo ayizo affecta ukuphuphuma kwami na. Kutsho ukuthi xa sithi it is the center of your life yinto that you consider phambi koba wenze into okanye ungayenzi. Because yeyona nto ebalulekileyo empilweni yakho. Okwesine indlela yokuchaza lento ezama ukushumayela ngayo namhlanje, xa uphuphuma you become noticeable. You become what? Yabona xa ungene iglass igcwele ungayidlula. But xa ungene iphuphuma you can never ignore what is happening in the glass. It's either uzothi makuze ifayidukho kusulwe, makuze isosi okanye mayisuso. Why? Because xa igcwele ungayidlula nje. But when it is overflowing and abounding, you can never not notice it. Now ndikubuza umbuzo ba imigudu yakho yokukhonza uThixo iyanotiseka na? Noba le migudu oyenzayo uyenza nje kufane nabanye abenzayo. Kanti xa songumzalwane ophuphumayo imigudu yakho ayibisafana nabanye abantu. Wenza imigudu ekunyanzeleke kuba mawunotiseke. Hayi kuba umhle ebusweni hayi. Kuba imigudu le yokusebenzela uThixo nokukholisa uThixo ayisagcwalanga nje kodwa iyathini iyaphuphuma. Kukhona abantu abapasayo kube khona be-distinctions. Abapasayo nje kuthiwa good kodwa be-distinctions banikwe i-medals. Because once u-abound you become noticeable. Ne-bursaries ziyabathanda abantu abapasayo but they prefer abe-distinctions. Why? Because i-bursary ayikuthembanga xa upasa, ikuthemba xa uphuphuma. Kutsho ukuthi nebandla lakho it can start and your leader can start relying on you. Xa sowusukile kwi-level yokugcwala kodwa uze kwi-level yokuphuphuma. Funeka uzibuze umbuzo ukuba uba khona into oyenzayo enkonzweni ubungangabikho 3 consecutive events kwinto edibene nawe ungabonakala na noba sizaqhubeka as if nothing has happened. If we can continue like nothing has happened, it means ubuyenza lento ugcwele kodwa ungaphuphumi. Now I want us to count a few things ke ngoku esizosibona apha kuwe in detail ukuba uyaphuphuma. Okokuqala, you will love spending time in the house of God. Xa uphuphuma bazalwane uzothanda
ukuchitha ixesha lakho emzini kaSomandla. Uzothanda ukuchitha ixesha lakho in fellowship with abazalwane. That is why Psalms 84 verse 10, othi, a single day in your courts is better than 1,000 anywhere else. Now, Tatuzibi, bathi abanye abafundi beBhayibhile akuthethwa lo 1,000 is not by mistake, because lo 1,000 usually means tuition days that are equivalent to a degree. Kuthiwa zinsuku that are equivalent to tuition days ze degree. Because most degree normally takes 3 years. And when you divide 1,000, okanye divide 365, divide kathathu uzofumana mhlawumbe 1,095. Kutsho ukuthi xa uspenda 1,000 days endlini kaThixo, you can get a degree in your spiritual life. So xa isitumbhali 1,000 days uzama ukuveza ukuba the more I spend time in the house of God is the more I mature to be a better Christian. So xa ungumuntu ophuphumayo ngumsebenzi kaThixo, ukuchitha ixesha endlini kaSomandla is not a problem. Kukhona abantu abathi ukubukela live banyanisile akufani kunoba they physically, bathi bancame bangambukeli kodwa bayayibukela imovie ye 1 hour 30 minutes. Kodwa 1 hour 30 minutes ka live is too long. Kodwa imovie ye 1 hour 30 uyayigqiba ade afake yesibini because that was too short. Uyakwazi ukubukela iseries umuntu ethuke sekubethu 1 ekseni ba yo kanti lihambe kangaka ixesha, kodwa they cannot do the same for live streaming. Why? Because this person does not love spending time. Yonke indawo ochitha ixesha lakho kuyo bazalwane indawo othanda kuyo. Xa uhleli labantu abakowenu akuvamanga bulijonga ixesha, nincokole nide nikhuzwe ngumzali ba hake nihambe niyolala nicike izibani. Why? Because spending time apho uthanda khona lihlala ungathi lincinci. Kukhona osebedikiwe ngoba kukhonzwa impela, kodwa akadikwa kwezinye indawo xa ichitha ixesha lakhe. Xa kubra emsebenzini akanangxaki. Nasesikolweni uthi siphuma isikolo 2:30 athi chu ukuya ekhaya ofika ngo4, because uya enjoy ukuspend time nabangani bakhe, because kulapha thanda khona. But isign yokuqala ethi wena uyaphuphuma sikubona ngalento ngokuba uthande uchitha ixesha lakho endlini kaSomandla. So your time tells us ukuba wena kahle kahle uyaphuphumana nobugcwele. Kuthi abaninzi bethu apha who are not happy because abanye baspend ixesha elide ecaweni out of compliance, not out of love. Umbono omnye ba sehleli nje kube qonda ba akananto yokureport. Eyona nto imenza ba eba usahleli nangoku akananto yakuthini yakureport. Kanti umuntu who is abounding uhleli apha because umandelwe kukuba phakathi kwabangcwele, umandelwe kukuba sebukhoneni bukaThixo nakwi satellites. Xa kowenu nizalwe nibabini uyabhora lento xa nibabini satellite nithi akukhonzeki. It's not possible. It's the mentality that we hold in our minds. So we must make sure that we nullify excuses that disturb a fellowship. And ayikho into engozi njenge-isolation. I-isolation ingozi because okokuqala uzobuya ngoku kuhlekwa into ongayaziyo. Because I've realized that xa ukhona inkongolo nje there are inside jokes ezizovela apha. Obengeke uzoxa ihleka beqhwetha ngofuneke ndihleka kufanele bendidakisela nawe ngokuba ithini lento. Ndibhizi ukuhleka kufanele bendidakisela wena ibithini lento ihlekwayo. Uba bukhona ubuzovela uhleke nawe ngoku. So we should, by the mere of being absent for one service, you are losing on being part of the unity and the fellowship. So ukuze sikwazi siqiniseke uyaphuphuma qiniseka ukube endlini kaSomandla uyafumaneka. Bazalwane bami, noba ukureport into elungileyo but ukureport ukuthi ukhona okusala ukho. Akureport kona is a good thing, it's accountability kodwa masithethi nyana. Xa ureportile ayitshintshi lento ba
awukho. So do not exalt reporter ucinga uba you have done the best thing, because at the end of the day awukho. Nezinyembezi abantu bebefaka zakhange uzibone. So you were not there. So qiniseka ke ukuba you make sure that you honor and you begin, and apha ekuqaleni uqala lento uyenza out of compliance until you are attached to the people you fellowship with. Until sometimes ungakhumbuli conference tatuzibi kuba ufuna ukushunyayezwa, ukhumbule nje udibana nabangcwele. Once ufike kulo level, you have reached a level of abounding. Apho se udlulile ekuzeni kubuphushwa. Sekukhona into that is inside you efuna ube phakathi kwabazalwane. Yes. Yabona lento yakho ungasikhumbuli. Lento yakho ungasikhumbuli into ethi ugcwela uphuphume. Kutsho uthi kwabe ungasikhumbuli, utsho uthi siyakudika kasinawe. Yeke manje ungasixeleli, utsho uthi usasoyika, but ikhona imini uzosixelela ngenye imini. Mhla waphuma izosibhala ku Facebook, babendidika kabantu. Kancanci ufike uthi goduka. Babendidika kathi goduka, ungazi ba kugoduka ovelaphi lo, babendidika qithi xa betsho kanjalo. Seziphuma inyana bokathi ucinga sophumile awusabambekanga. Because all along you were not abounding but you were full. Kodwa namhlanje ndizonimemela kwi level engasentla, ndicela niphuphume. Okwesibini, if you are abounding, you will build the Lord's house. Ubuyaphuphuma uzoba inxalenye yabantu abawakhayo umzi kaSomandla. Uzoba inxalenye yabantu ababalwayo in contributing to the building of the church. Not the building of the church, I speak about both building the physical buildings and building the actual congregation. Let's sifunde ke Luke chapter 7 verse 1 through to 5. Verse 1. Yes. NKJV, right? NLT, please. When Jesus had finished saying all this to the people, he returned to Capernaum. Continue until verse 5. At that time, the highly valued slave of a Roman officer was sick and near death. When the officer heard about Jesus, he sent some respected Jewish elders to ask him to come and heal his slave. So they earnestly begged Jesus to help the man. If anyone deserves your help, he does, they said. Yes. Nanti focus yam is in verse 5. Yes. For he loves the Jewish people and even built a synagogue for us. Now, from verse 1 to 4, bendifuna siyifundele for context, but this is lapho bendibhale khona verse 5. Apho this is centurion eyayigulula sisicakasayo, ifuna uYesu ezoyiphilisa. Uthumela ke ngoku i-elders okanye abasebenzi bakhe babomcela uYesu. Bafike xa bemcenga pha uYesu, bathi Yesu, lo ufanelwe kuba umncede kuba wasakhela isinagogo. Now, what fascinated me about this scripture is this. Lomfo wenza into yedwa eyayisenziwa ngabantu abaninzi. Kodwa yena wakwazi ukuyenza yedwa. Isinagogo labazalwane ngelanguage elula kukwakha icawe. Njemba icawe sizidibanela sizakha. Lomfo yena wasebenzisa irosisi zakhe wayakha yedwa. Xa uyithanda inkosi, xa uphuphuma ngumsebenzi kaThixo, sizofikela kwi level apho sizokwazi ukuba ukwazi ukwenza into as an individual eqheleke ukuba yenziwa ngabantu abaninzi. Iqhelekile bazalwane ezicaweni lento yokuba izinto ezininzi funeke sizenze as a group kwelicala ke positive. I'm not trying to fight against unity, but kuqhelekile ba xa kuzoba khona iconference funeke kukhutshwe pledges ngumuntu wonke 500 300 700. Kodwa xa unomcimbi kwakho anenzi pledges uwenza wedwa. Uma sihlala phansi ucinge ngoku you'll realize that i-cost yale conference mhlawumbe ithi 50,000. Kodwa wena wakwa nomcimbi kwakho we 80,000. Awawenza ngepledges wawenza wedwa.
Kutsho ukuthi apha sinabantu abakwaziyo ukuba bathi tata sicela uba unga ii-pledges ze year end conference alonyaka zithathwe ziyokwenza enye into ndizoyihosta mna. Why? Because we have reached a level yokuphuphuma yokuba ukwazi ukwenza into eqheleke ukuba ingathi yenziwa ngabantu abaninzi. I can't wait for a time apho xa kuzothiwa seyithengiwe isite eCape Town avele umzalwane oyi-1 athi ngicela ukubona iplan zoyakha ndodwa le holo. Yi-attitude ekufuneka ube nayo ungekabi nayo imali yokuyakha. Ungavele uyibone inzima ungakabi nayo nemali. Yabona ngomunye uyakhuza uba yu ndingayithini loo nto kwakho icawe ndodwa Nkosi yam. Xa uvele ukhale usayicinga kobeke lapho xa sefuneka uyenzile. I can't wait for a time xa sifuna ukuthenga ibhasi once kuthiwe iquotation yayo yi-589,000 aphakama umuntu oyi-1 athi ndizoyithenga ndindodwa. Andizoyithenga uba mayibe yam kodwa ndizoyithenga uba mayibe yamabutho ndodwa. Futhi andizuyigibela ndizobe ndihamba ngeyam imoto kodwa ndodwa ndizoyithenga le moto. Bazalwane bam ndifuna siqale kube yilanguage yethu yokuba ndizoke ndingene kwiphulo lokuba into eyenziwa ngabantu abaninzi ndizoyenza ndodwa. Uba kukhona igrocery conference uthi hayi ndifuneke ndiqale ukuyenza ndodwa lento in pieces. Ukuba ndisera conference ngizoqala ndithatha igrocery yodwa. Uba igrocery yodwa yam. Okanye ngizoqala nge-flight tickets zezipika. Uyazi biwesi izipika ezisuka eGoli is cheap kanti i-flights they're not expensive ezisuka eGoli. Uthola mhlawumbe i-return ticket is 1.5. Uthi xa uthatha izipika mhlawumbe ezintathu you won't spend much, but the fact that uyenze wedwa it gives you lanto ethi wena usekho ku-full but ukwi-level yokuphuphuma. Uyakwazi nokuba ngumntwana ka-NSFAS uyenze abantwana ka-NSFAS banemali gqitha ininzi gqitha imali ka-NSFAS. Ngakumbi xa kuphuma i-book allowance baphunyela i-book allowance bangathengi kwancwadi ko-4,000 la 4,000 kuthiwe izipika eziyi-5 zepasika ziziswe ngumntu ka-NSFAS. Why? Sifikela kwi-level yoba siyaphuphuma ngumsebenzi kaThixo sikwazi ukwenza into ebingenziwa ngabantu abaninzi. Ukuba sike sangena kulo attitude uba nicinga babazana ispeed enihamba ngaso siphezulu kukhona esinye ispeed efuneka nihambe ngaso. Yes. Ubuze i-honorarium yezipika yithini kuthiwa i-honorarium yi-30,000 uthi hayi phola ke JJ nike nje i-account number yezi-speakers so zithi qhwiqhwi and xa ubhala pha ungabhali igama lakho uzenze sure ubhale CFA xa zibhatala ungafuni ukuziveza pha izipikeni uba oyena umuntu obhatala izipika zalapha nguwe ngoba njalo abanye abantu athi hayi taxolo nivena libala ukureference vena vala igama lam pha ufuna uyovela phaa ngokuba so I was fascinated by this text uba kumthandazo endinawo ukuba inkosi mayindivuse uba ndike ndikwazi ukwenza into ebufana yenziwa ngabantu abaninzi. Ukuba le holo kuthiwa iklina ngabantu abayi-10 ukuzimisela ubuze kuyiklina wedwa kenye imini uyiklina without complaining. Hayi le nto baxa ugqiba uyiklina ucela i-meeting notata hayi ke tata abantwana bakho abafikanga ubona nje kuklina khange bafika abantwana bakho ndiyiqale ndodwa sukela nge-8 kwa ubetha omnye u-8 emalanga kodwa kwakho uyiklina wedwa uthi udlala ingoma xa bengezanga iza nespeaker sakho se-bluetooth uslide uyiklina indlu kasomandla uwedwa ungayiklini uveka kubo uyiklini uvuya because sesingena ngokwi-level yokwenza into ndindodwa yabantu abaninzi ngoba ngosiphumile ekugcwaleni singele kuphuphumeni ngoku. Yes, that is why yifunde le nto yokuzazi expenses zecawa umane ubuza uba into ethile tata ikhosta malini xa isenziwa so vele ube litisholo ngenxa uba ungenamali woyike wakubuza kuba uba ndike ndabuza tata vele banethemba qonda uba yho avele yovela ndijonge ngenye indlela uba ngendabuza yho ndo ithini loo nto xa sithetha ngapha phambili uba bendike ndambuza abazali bacinga uba nditheni ndizoyithatha le nto yho ngeke. Yes, I can't wait umuntu ozothi hayi ibhizinisi nam nje ndiqhuba kakuhle nje khaninike ibhajethi yenyanga yecawa ube 150,000 icawe mayikiphumle
le 150 ke kwenye indawo zoke ndifit expenses zalapha ecaweni ndodwa. Ndithethe izinto zibonakala ngathi zinkulu zikude kodwa zizinto esizenzayo abanye bethu baholisa abazali babo. Lento yokuthatha ibills zabantu uyayazi qha uyethuka nje kuba sendithatha apha ecaweni ngo. Umama wakho owaste imali uyamazi ba yonke into yakhe ibhatalwa nguwe and you have been doing this for 3 years and you don't find it a problem because uziva kufanele ukuyenza. Kodwa xa ndiyithetha apha ngoku uzofuna unditrendisa ba nako ke baqalile. Qha ke nayi asikho isithuko ngabasandinika sona ngoku. Sendathuka gqitha ku Facebook ayikho into ngabasayenza ngoku. Asikho isithuko esitsho ngabasandinika sona. So, if you love God and you are abounding, masikubona ukwazi bazalwane ukwenza into efamba yenziwa ngabantu abaninzi uyenze as one person. Lento ayiqali ngesenzo ke, iqala ngeattitude. Iqala ngedesire. Desire this thing. Uke ube nomzekeliso uzibona uyenza, uthi uncokola nangayo ba it is my ambition. Uyekuba neambition ba yonto zandithenga imoto yam cash. Uduqa ichef phansi. Kakube neambition ba ndozendithenga imoto yecawe cash ndodwa. Zi-ambitions abahedeni zokuba benze zonke kodwa eyethu ambition is that make senze into ezingaqhelekanga sizenzele uYehova uThixo wethu. Xa ungenayo imali appreciation kulo 2020 ukuthengisa neTV le ngoba ikuncede kanti le TV unayo ulithengisa iTV. Xa ucaba iphuma le pledges 2026 thengisa iTV. Uba iyashoda uthengise nestand esibesime kuyi TV. Uba iphuma uthengise ne-HDMI cables ezidibanise pha ujonga ba izudifike nakule mali ubuyifuna. Imali bazana xa umuntu sekukubi ku squeezed akaye athengise into ebenazo. Angeni babona abantu beyiline kwa cash traders beyothatha izinto zabo befuna in exchange of money. Ngenxa yokuba bene pressure yokuba bafuna ukwenza into ebalulekileyo. Ukuba izinto zecawe zibalulekile we can do the same thing that we do for other things. Number 3. Oh, before we go there, uti David, go 1 Chronicles 29 verse 3, but I'm just going to quote it. 1 Chronicles 29 verse 3. Uti, moreover, because I have set my affection on the house of my God, I have given to the house of my God, over and above all, I have prepared for the holy house my own special treasure of gold and silver. Kuchuthi apha uDavid waqa wanikela xa kunikela abanye abantu generally. Watsho waqomba ufuna ukudlula kule general giving. A preparishe something special for the house of God. Kuthi xa sowuphuphuma uyadlula kwi level ye collection. Uyu honorish I collection uthi udlule ungene kwi level ye special offering okanye I special giving in any regard. Number 3. When you are abounding, you will love God's messengers. Xa umuntu ophuphumayo uyabathanda abathunywa bakaThixo. Awukwazi ukuthi uyamthanda uThixo kodwa ungabathanda abantu abathumileyo. A good example. Xa kufika ukuqoqoza umntwana kwakho eqoqoza kakubi. Ube ungamazi ebusweni. Uthi usavula athi hayi ngithunya uAnti Mangwanya uthi mandize kuwe. Kujika iface yakho kuba awusarecognize umntwana. Urecognize uAnti Mangwanya amthumileyo. Umngenise umnike ba makasele amanzi ahlale phansi. Njembe ehleli phansi awumazi yena but uyamazi umuntu atheni amthumileyo. You can never say you honor and love God without honoring and loving his servants. That is why it must be in your heart ukubusithanda isicaka sika Thixo azithume kuwe. Ungasidebele ngokusithanda usamkele and hold him or her in high esteem. Uthi ke uMatthew chapter 10 verse 40. Anyone who welcomes me and anyone who welcomes the one I send welcomes me. Kuchuti wonke umuntu owamkela abo bathunyiweyo
wamkela kakuhle kahle lo othumileyo. Kutsho uthi bazalwane bam, if we say we are abounding, we must learn to genuinely love our pastor. We must learn to genuinely be behind our pastor. We must do this wholeheartedly and do it with so much affection and honor. Why? Kuba sesidlulile kwi level yokugcwala, sesingabantu abaphuphumayo. There are people who can do anything and everything for a project, but not a project eya kumfundisi. Uthola uba kuthiwa i-building uzohamba phambili. Uba imoto uzohamba phambili, but uba ikamfundisi uvela ahuqisa inyawo. Because people have a tendency of separating the servant of God with the work that is being done. So singake silenze lophutha lokuba sizi attach kakhulu silibala ukuba ngubani uThixo amthumileyo esine responsibility yokuba simthande futhi simamkele simnakekele. That is why, as the servant of God is affectionate about God's work, thina umsebenzi wethu is to be affectionate about him. Uyazi bakwezinye indawo abantu baye bavume xa sithi umfundisi hayi akuzubakho appreciation lo nyaka kuzobakho nivuselele, but yes imiphefumulo iyalando. A pastor can say that because of the burning desire to win souls, but abantu abane affection kuye, they will refuse. We cannot unyaka wonke siservice icawe sikulibale wena. So it is the primary responsibility of every church to make sure that as an individual you put effort in taking note of your man of God. Into yokunaka umfundisi wakho awuyenzi into esininzi, uyenze it becomes a personal conviction. Uyenze kube yinto yenzayo wena, kube yinto ozimisela kuyenza. Join ibandla because it's something that you have resolved to do in your heart. So enye indlela yokuphuphuma sikubona ngobuthanda befundisi. Xa ungeka qondakali enkolweni uyayiquestion into yakho umfundisi. Into yakho umfundisi kuwe ihlala ine debate engqondweni yakho. Into yakho umfundisi ihlala inesikoko engqondweni yakho. Once ube njalo, you must know that you have not grown. You are still in level of being selfish. Ungazonke izinto zingenzelwa wena, but not the other person. But when you reach a certain level, uzuqonda xa sewukhulile umdala uyakwazi ukuthatha imali yakho ubuze isebenze for into uyinika umzali. Why? Because you have matured enough to put a certain level of value emzalini wakho. Yintoni ekwenza lonto? It's not that umzali wakho uchintshile, it's just that wena na uye wakhula awusekho selfish as you are ngoku yawosemncinci. Enye sign yokuba wakhula enkosini selfishness. Abantwana sometimes can be very selfish because they are not mature enough, they cannot think enough, they cannot reason enough. But as ukhulile wena enkolweni, when you start to abound, you are able to think of other people more than you think of yourself. And number 4, when you abound, you detach from other people and attach to your spiritual family. Xa sowuphuphuma uya uqobuka kwezinye relationships, uye uncamathela kwifamily yakho yakwamoya. Ndifuna ke sifunde apha Psalms 69 verse 7 through to 9. Sifunde ku New King James. Verse 7. Yes. Because for your sake I have borne reproach. Yes. Shame has covered my face. I have become a stranger to my brothers and an alien to my mother's children. Because zeal for your house has eaten me up. Imani ke bazalwane bam, uthi lo mfo, I have become what? A stranger to my brothers. Abanye they become strangers kuba bonile emakhayeni abo. Ukuva xa kuthiwa ukhona umuntu odlwengulileyo, umalume odlwengulayo uyaqaphela uba ubalekwa ngumuntu wonke efamilini ba yo. Kuthi uthi lo yena uba stranger because of their own sins. But uthi lo, I have become a stranger because of the zeal of your house. Bazalwane bam, once
you start abounding umsebenzi kaThixo, uzinikele emsebenzini kaThixo, at first you will feel like a stranger kowenu because bazobe beqaphuka bengena kwi-competition between you and God and the church. And after some time, xa sebejikile ke ngoku be-understand who you are, you will turn and become a brother again. But uba awukazi feelish like a stranger, it means you have not de-attached. And if you have not de-attached, it means you have not been attached. So, abanye ke bathi xa beqala uku-de-attach bezo-attach, they cannot bear the pain of de-attaching. Ibuhlungu ke laa nto bazalwane. Because what your family members do, they bathi bakubuza umbuzo, sikwenzeni? Bathi sicawa nje nathi sisindisiwe. Yinhloboni le yakho. Bakugqibe ke bathi nathi sise-faith mission, singama-5 amahle. Yabona ngoku apha kube buhlungu ngaphakathi. But you must be able to stomach the pain until bade bakwamkele uba bayakwazi ba umntakwabo uqhubha kanje. Because nomalume oligqirha zangaqheleke eqaleni. Bamade bamamkele uba ukhona izinto angazihambiyo, ukhona izinto angazidliyo. Naxa sethi abasethuki bamqhelile ba impilo yakho malume le. Into zokwenzeka wena, they will never accept you because awuqini entweni oyenzayo. Uthi xa udi-attacha usavi pain uvela ubuye umvu phinde ubuyele kubo. That is why you will never grow. That is why abaninzi bethu apha into ezobajikisa iyi-1, they will not be able to stomach the pain. The pain of de-attachment. Kanti the pain of de-attachment yiyo ezokunceda uba uphinde ubuye uzobanceda. Uba usa-attached kubo awuzukwazi ukubanceda because usafana nabo. Kanti xa sewudi-attachile awusazithanda into ebenizithanda nonke. Awusazilangazelela into benizilangazelelela nonke. Awusenamdla wezinto beninomdla nazo nonke. So ubuya songumuntu omtsha ukwazi ukubasusa from point 1 to point B. Funeka ude waziba yo ngazi beyomfumana nalowo. Imili cawe yakhe kaloku. Sebeyitsho ngoku seyingaxabanisi. Sebeyitsho beyi-acceptile. Udathi I have become like an alien. Ungathi ube ngathi alien kowena. And if you cannot stomach that, I'm telling you, you will never abound. So uphuphume. Because nabanye abantu as family akusithi sona nasicawe as strange. Kukhona abanye abangabuyiyo nje bephangele behlala lapha eGoli. Angabuyi umuntu iphela i3 years eziphangelela. Abuye se-strange sithi how manje habe how angijwayele lento yokuhlambela endishini, angijwayele sengijwayele amashawa. Yes. But Tina, we are not ready to be estranged for a good cause, which is to abound in the work of God. Oh, bazalwane. Lastly, as I approach my close, I want to mention 2 or 3 safety features that will keep you abounding until the end. Izinto ezingakugcina uphuphuma kude kube sekugqibeleni. Eyokuqala, run away from familiarity. Baleka umoya wesiqhelo. Yabona bazana bam, once uyiqhela icawe, uyiqhela inkqubo yayo, uqhela intshumayelo, uqhela umthandazo, no matter how powerful those things are, they will never work in you. They will never work. Masithethe nyani, esasihlangu ngoku esinye saso sisebhuthini, esinye siphansi kwesofa, wake wa screenshot esasihlangu. Sibalulekile njengoba ngoku sesisake ungasazi noba siphi esinye. Esasihlangu akutshintshanga sona, kutshintshe wena indlela osijonga ngayo. Esasihlangu la 1,000 rand sasiyiseyiye shop and sisabukeka ngaladlela qha into nayo wena uthe usosiqhela kwehla ivalue yaso. Njembe esinye ngosiphansi kwemoto, esinye sise wardrobe ngemva, singqale simdaka.
ingxaki yakho usiqheli kutsho ukuthi apha the most powerful things ezenzeka apha ecaweni ebezikade zikutshintsha ubomi bakho ngomso singangathi azenzeka ngozenzekileyo because usiqhelile. Abanye abantu xa sebeqhelile they will not even appreciate the advantage of having icawe enemoto zayo. Ukuba necawe ekwenza uba ungaminya uthuthwe ngemoto yecawe. Abanye bangamina nemali yalo fuel yalo moto igalwe icawe. Abanye abantu someday xa sekungene isiqhelo they will even undermine those things. Abanye abantu they will undermine ukuba inqabile icawe ethi noba nibathathu kuloo ndawo but bakwafumana isite nizokwakhelwa indlu. Abanye they will undermine those things but yo sihleli sodwa kwezindlu sakhele nje iholo apha sashika kanjalo because xa sowugcwele isiqhelo into ibikade ligugu kuwe isuka kube into engento. So ukuze uhlala uphuphuma always run away from familiarity. Run away from getting used umfundisi wakho. Don't get used to life. Hayi kaloku life nawungena uthi amen watching from South Africa. Call about joy pha live but watching from South Africa. Iqonda hayi zotsho kanjalo emva kuzomane ndifaka nje imililo ucaca kuba ndikhona kaloku yo sijongiwe uba siyibukele nazo manje ndifaka imililo manje sithi ya so njengoba ebukele live nje akakumamelanga wenza yonke enye into endlini akanakanga umane ecofa izinto just to prove to us ubukhona kanti lento akasayenzi out of reverence sayenza out of familiarity. Powerful conferences that this church organizes and invite powerful speakers. But you know what? Ungaphuma apha uyile ndlela ozengayo. Kuba ingxaki yakho soyiqhelile yonke lento eyenzeka apha. If you want to remain abounding until the end, run away from familiarity. Never get used to what God is doing in this church. Okwesibini, manage offense. Manage ukukhubeka kwakho. Make sifunde verse Proverbs 19 verse 11. Ku NLT na kwisiXhosa u96. NLT please. Proverbs 19 verse 11. Yes. Sensible people control their temper. Kutsho ukuthi before sithethe ngokukhubeka okoqala nje a sensible person controls their temper. Kutsho ukuthi the opposite is also true. Yes. Continue. They earn respect by overlooking wrongs. Kutsho ukuthi inhlonipho yabo inyusa kuba bayakwazi to overlook what? Wrongs. Masifunde kaSixhosa 96. Umuntu onengqondo akacaphuki msinya. Umuntu onengqondo akathini? Onantoni? Kuthi ocaphuka msinya utheni? Yeah, benifuna itsho nini enze ba xa kwenzeke ban screen record kucaca bakhange tshiwo ndimi. Onengqondo akacaphuki msinya. Kuthi uqala before sijonga ukukhubeka, kha kujonge lento yokukhawuleza. Ucaphuka. Ucaphuka kudlalwa. Ucaphuka ku serious. Ucaphuka sekuthandaza. Uba kwento efana Nkosi sivusela abantu. Uqomba ukuthi thina sikho nje bethi masivusela abantu. Caba ukhutywa nakumthandaza. Ba hayi kalo sekuthandazwa ngolohlobo ngothiwa sivusela abantu. Chithi asikho thina nje masilapha nje asikho thina. Because ngumuntu ocaphuka msinya yonke into ucaphukiswa xa sithule, ucaphukiswa naxa sithetha. Ucaphukiswa xa sikuyekile, ucaphukiswa naxa sikunike attention. Because ungumuntu ekubonakala ba ingqondo zange uyiphiwe kakuhle. Anivesi lecho abantu abakwethu. Khawuqhubeke ke sisi. Kuye linqaku ukungakhathali noba selesoniwa. Ivesi ayithi akoniwanga. Iyavuma woniwe. Kodwa ithi kulinqaku ukuba vela ngakhathali. Amen. Esoniwa. Kuthi le verse iya understand ba woniwe. Kodwa ithi wena inqaku lakho ukuba uvela ungakhathali. So soniwa. You have the ability to stomach wrongs. You have the ability to overlook wrongs. Apha ke bazama anzanga ngizopromote abantu abamoshayo. Kodwa ndizolungisa okwanamhlanje aba baziva bemoshiwe. You must have the capacity and the ability to overlook wrongs. You must have the ability ukungakhathali noba sosoniwa. Yeke lento yokugada ngakudelelwa.
Bakala noba sigida sonke sibadala thina ngabanye. Ungabona noba sigida sonke sibadala thina ngabanye. Kanti kanjalo sibadala thina ngabanye sigida sonke sibadala singabanye. Once umuntu aphula lo card uyamazi ba ingxaki yakhe segada ukoniwa. Ingaba ndibazana, we must not respect each other's differences in age. No, I'm not there. Yes. So manage your offense. Because ukukhubeka uye uzi-isolate, and once ukhubeka uzi-isolate iyanyuka ingxaki apha engqondweni. Because ingqondo ikuxelela zonke into ezingekhoyo. Ithi yabona nje bethule nje uyibonile ba uyenzile qha into nayo akanaxesha lakho. Bheka nje behleka bobabini nje pha bahleka wena. Because ingqondo exaggerates and amplifies ukukhubeka kwakho. That's why for you to remain abounding, maintain and manage offenses. And okugqibela, one thing that will also keep you to always abound, masibuyele kuverse yethu u-15:58. 1 Corinthians 15:58. Sibuyele kwesasixhosa singu-75. 1 Corinthians 15:58. I want to close. Elo sifundele ke futhi kwakhona sisi. Ngoko ke bazalwane bami abazintanda. Yes. Qinani ningabi nakushukuma. Qinani ningabi nakushukuma. Nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi. Nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi. Yes. Nisazi nje ukuba ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. This is the last line. Our encouragement of always abound should always come that ukubulala kwethu enkosini akulambathe. If you check this chapter, kuthethwa nge-resurrection or rather ngokubuya kukaYesu. Now uthi xa seyivala bakhuthi siba mamelani khumbulani loba imigudu eningene kuyo in pleasing him. Yazini but there is a day where we will be rewarded for all our efforts. Bazalwane bami utata umfundisi wakwaShumala ngento kudala esithetha ngesithi the day of the Lord. Wathetha into ethi singabazalwane we should not be afraid of the day of the Lord. We should desire it. Enye into ekuncedayo ke ukuba uluhalela usuku lwenkosi kukuhlala uphuphuma ngoba ufuna ukuyodibana nokuvuzwa kwemisebenzi yakho. If you hold this in your heart, that reward yakho you don't expect it here, but you expect it apho uyohlala kukhona kakhulu. Bazalwane noba ungahlala 100 years apha, kukhona apho uyohlala unaphakade kanaphakade. Ukuba awubongwanga apho uhleli 70 years, kungcono uyobongwa apho uyohlala unaphakade kanaphakade. Ukuthi ke ngokulo obhalayo nisazi nje ukuba ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. Kuthi uthi lo muntu simsebenzelayo uyiboss engeloxoki. Uyiboss ethembekileyo. Uyiboss enyanisekileyo. Uyiboss ethe ebajongayo abantu ebaqashileyo. Sisiziqashwa zalo Thixo ke. Ekufuneka xa simsebenzela singasebenzi sijonge ireward apha. Singasebenzi sijonge ireward esuke ebantwini. Sisebenze sibulaleka sisazi ukububulaleka kwethu akulambathe enkosini. Kungalambathe ebantwini. Ifamily yakho ingathi ukubulaleka kwakho yi-waste. Friends zakho zingathi all your efforts and your toiling are in vain. Your friends, your colleagues can discourage you, but let these words remain an encouragement to you that your labor in the Lord is not in vain. And once you have that in your mind, you will always abound. Let us rise up on our feet. I want us to pray. Hlalani niphuphuma. CFA ndiyacela. Hlalani niphuphuma. Always abound. Always abound. Sithe when you are bound, it means there's no space for anything else. Sithe when you are bound, you are known by that thing. Sithe when you are bound, it becomes the center of your life. Sithe when you are bound, you become noticeable. May these qualities be loud in our lives. Siphume ku level yokugcwala, kodwa sibe ngabantu abaphuphumayo.
Namhlanje ndiyabona kukhona abantu abagcweleyo kodwa ndifuna size kwilevel engasenhle yokuba siphuphume ngumsebenzi kaThixo. Ndifuna ke sizithandazele namhlanje. Elo nalowo mhlambe omnye i-safety feature ye-offense ayikho kuye because ngumuntu okhubekayo. Omnye ungena esiqhelweni uyazibona ubuzolahlekana noku-abound, but pray that you may always remain abounding. Asifalanga kuphuphuma for 3 years, for 5 years, for 10 years. Kodwa as long as sisaphefumula simele ukwaziwa ngoba singabantu abaphuphumayo ngenxa yomsebenzi kaThixo. Everybody come on, open your mouth and begin to pray for yourself for a minute. Thank you, Jesus. Kandaraba shataraba kondorobo shataraba kata. Always abounding. Always abounding. Always abounding. Always willing to do more. Always willing to do better. Always willing to go beyond the call of duty. Hlalani phuphuma. Hlalani phuphuma ekunikeleni. Hlalani phuphuma in fellowship. Hlalani phuphuma in serving one another. Hlalani phuphuma in serving the church. Hlalani phuphuma in praying. Hlalani phuphuma ekulangazeleleni ukwenza umsebenzi kaThixo. Always abound. Love spending time in the house of God. Karama shandala makotolobo shata. Thank you, Father, for this atmosphere. Thank you, Father, for the anointing that is in this church, that will cause every member of this church to abound in your work. Thank you, Father, that every leader in this church, every leader in every department, every leader in every ministry, every leader in every satellite, Lord, magugcwale kuhamba umoya oyi-1, umoya wokuphuphuma ngumsebenzi wakho, ukusukela kuye nomdala kuya komncinci mabaphuphume ngumsebenzi wakho, ukusukela konemali nongenayo, kofundileyo nongafundanga, sonke masaziwe ngento eyi-1 ngokuphuphuma ngumsebenzi wakho, kokhokhelayo nongakhokheliyo. But every member that is connected to this church, Lord, let this be the order of this church to always abound. Lord, not just for the next 3 years, but we must remain abounding. We must abound even in loving one another. Saziwe njengabantu abathandanayo. Singathandani nje out of compliance. Kodwa Nkosi yami sithandane out of affection and abound in loving one another. Lord, I give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Can we clap hands as we receive the servant of God to the stage? One more time, can you clap hands and celebrate the servant of God as he comes? Singahlala phansi